Ama, Anak, asin ng Espiritu Santo. Amen. Ang grasya asin katuninongan nagikan sa Diyos na sa tuya nama asin kay Jesucristo ang kagalanan ta mapa sa Indo dabo. Asin sa iyong Espiritu. Matutunan sa Indo pagtiripon liwat bilang mga alumni kan eskwelahan ini agalutan biyaya na mamipinta ang mga edisyon na nakamtan sa kagalanan sa pag-agi ng mga panahon National High School. Ngayon kita maging dito sa pagdulot ng mga banal na misteryo, ako ta sa tuyan mga kasala. Sarabay kita, nagkukumpisa lang ko sa Diyos na makakamhan, asin sa ilo mga tulang, na nagkasala ako ni makuni, sa isip, sa kataramo, sa ibo, asin sa kapabayan. Sala ko, makuri sala ko, kaya nangaji ako sa Santa Maria, Danay na Virgen, sa Dos Angeles Santos, asin sa ito mga tulang, na ako'y pamilbi sa kawalan ng Diyos. Maharap malugod sa tuwan Diyos na makakamhan, asin pagkapatawada ang sa itong mga kasalan, daron kita sa buhay na daing kasalko. Amen. Mamimbi kita. O Diyos na makakamahal, gibuha kami magselebrar sa maigod na katigayonan, kan mga aldaw ng kaumahan na sa mga binigibo sa kaumawan, kan kaguranan na nabuhay liwa. Nanganing ang sa mga binabalikan sa pagrumdong, sa gibo, danay niya mong rinpuson. Huli kay Jesucristo, kaguranan niya mo sa imong aki, kay bamong nabubuhay sa nagahagad, kasalo ng Espiritu Santo, sa Diyos, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Henot na babasahon, ginunos sa mga gibo kan mga apo. Pinasawig ang pagtukod kan gabos sa Rome Alejandria na ang ngaran Apollos. Nag-abot sa Efeso. Siya malhay na nagtram asin hararom ang pagkasabot sa kasulatan. Idinukto sa iya ang dala ning kaburangnan. Dahula ang kaludukan kung nagtataram tama ang mga bagay na itinutukdo niya dapit kay Jesus. Minsan ngani, midbid niya sana ang bunyag ni Juan. Si Apollos nagtaram na hayag sa sinagoga. Kanalabog siya ni Priscilla asin Aquila. Nagustuhan siya ninda. Urog na ipiniliwanag ninda sa iya ang manunukod sa dalan ni Diyos. Kan si Apollos nag-iisip na magpagrasya
Sinadul siya kan mga tugang asin sinuratan ang mga disipulos duman na akoon siya ni Marhay. Pagabot niya duman, sa herak ng Diyos, nakatabang nagayo siya sa pagpasalig kan mga nagtutubod. Hulikan sa iyang malinaw na simbag sa mga Hudiyo. Ipinahayag sa liwanag na si Jesus iyo ang Mesiyas. Tataramon kan kaguranan. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo ang simpagkabig ang gabos, ang Diyos hari ning bilog na kinaban. Ang Diyos natin ang ilong kinaban. Magpalakpak kamo, gabos na katauhan, ikurahaw sa Diyos ang sa ilang kaugmahan. Puri ka ang Diyos, urong kahalangkaw, makanginyat nga, iyo ang dakulang hadi, in bilog na kinapan. Diyos natin ang ilong kinaban. Puri ka ang Diyos, hari in bilog na kinapan, iawit sa iya ang sa indong kaugmahan. Ang Diyos, nagtiripon ang mga prinsipe asin mga banwaan. Kaibahan ang banwaan kan Diyos ni Abraham, na sasakupan ng Diyos ang mga namamayo sa mga banwaan. Ang Diyos maghahali sa sainda gabos. Ang Diyos hari ng ilong kinaban. Matindog na tabi ang gabos. Totoo ang sinasabi ko sa inyo, ano man nahagado ng Diyos Ama sa ngaran ko, itatawag niya sa inyo. Maghagad kamo, asin maako kamo, tanganing maginpano ang sa inyong kaugmahan. Sa kundi mga halimbawa ang ginamit ko sa pagtara sa inyo. Madatong at kundi hayag na akong mataram dapit sa Ama. Saan daw na yan? Mahagad ka mo sa ngaran ko. Kaya kung minasabi sa inyo na ipapamibig ko kamo sa Ama, ang Ama namungot sa inyo. Uli tanamot kamo sa ko, asin nagtutubod kamo na ako gikan sa Diyos. Ako gikan sa Ama, asin ako napanindi sa kinaban, ngunyan babayaan ko ang kinaban, asin mabalik ako sa Ama. Marahay na bareta kan sa to nagrangan. Pagbumaw sa imo Kristo, tukaw tapo. Diyos, marahay na hapon sa inyo kabos, mga Marahay na hapon manubuka. balik tanaw sa mga sa laong 4 na taon pa ito sa high school. Yaw kita pakuta nga ni ipagpabaw-abaw at sa tuyang naabot, at sa tuyang mga nakamta ng mga pag-asenso sa buhay, kundi tanganing kupuga buhayon liwat sa mga magagayo na mga paglilimahan kan kabo yaon sa high school. Asin aram ka na kan kita nasa high school, kadakol kan sa tuyang mga disposisyon bago pang klarong marhay. Kadakol sa tuya, totoo kayo na excel sa mga academic performances, at iba nag-excel sa mga extracurricular activities, sa mga lain-lain ng mga paagi. Pero maging ang mga ini, kung
kumbaga, dito pa pinagtatawan yung labi-labing importansya. Kadakol doon sa duya, napanghalas, tano ta sila ako kainin. Maka ito, ngayon pinagigisihan ako kan sa kuyang mga klase. Ngayon, ano ba sa kuya, napapanghalas. Paano ko na matugan, gabos kita kumbaga nag-agi min man lain-lain na panahon sa buhay. Asin kadakol na mga inaagihan ka, kadakol na beses, dahil ka pa napapahalagahan. Sabi nga ni, napapahalagahan tayo gabos sa huli. Kaya ba sabi, dahil na ang pagbasol nasa hudyan. Pero, bako sa ng pagbasol nasa hudyan, kundi nailitaman na ang mga na-apresyatang marhayan sa tuyang sarili ngapit na panahon. Maging sa mga disipulos ni Jesus sa istorya sa nadarong sa mga pagbasa, kumbaga, lalo na sa Ebanghelyo, kinapamigbil ni Jesus na sa loob ng 3 taon na pag iba-iba ka mga disipulo sa saya, sa loob ng 3 taon na paghinagninda, kan saya mapaliwanag, kan saya makatugtuan.